Barang siapa yang tidak mau kepada Al-Qur'an, pasèra sè molaè nyèmpang dâri Al-Qur'an, fa inna lahu ma'isyatan dhanka, maka orèng nèka è dhunnya èpabânnya' masalah. Mangkèn sepèda andi' tong-ngèdhâng, TV andi' tong-ngèdhâng. Lambâ' sè terro nèngghu TV, karna ghi' nabu' rebbhâ ghâllu. Mon ta' nabu' rebbhâ, ta' èyodi bisa andi' TV. Bhender kè, bhender kè. Sapa sè èolok èkè jiyâ, Bu? Apa kè jiyâ? Ghulâ enga' ka ghuru ghulâ, dhân ghulâ andi' ghuru. Nyamana Kè Haji Zarkasi bin Kè Abdul Hamid. Sèttong bâkto, ghuru dhân ghulâ nèka ajhâlân. Mana jhâlân, pas èsapa bi' orèng. Ghuru ghulâ kadhuwâ. "Ka'emma ma' kè," èko. Ghuru ghulâ pas nyambit, "Entara ka dâjâ'ânna, Li'," èko. Bi' bhârengnga ètanya'aghi, "Kèng kennal sampèyan?" "Bhunten, lo' kennal." "Nya' ali'-eli'ân." "Iyâ, mon ko' èolok ma' kè." Kan. Apa kakè, Bu? Marè kèdingngaghi ghâllu ko' kèna carèta arèya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa tonton, subscribe, like, and share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in kuntum fi raibim mimma nazzalna ala 'abdina fa'tu bi suratim min mitslih. Wad'u syuhada'akum in kuntum shadiqin. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh. Secara khusus, ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan, ajunan Kiai Haji Ihyauddin Yasin, selaku pembina JKS. Dâ' salèrana sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan Doktor Kiai Haji Abdul Basit Mansur. Sè ampon aparèng èlmo dâ' kaulâ ajunan, jhughân dâ' salèrana bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan Raden Kiai Haji Muhammad Bakir Hasan, Kiai Haji Basri Hasan, Kiai Haji Faisal Thohir, Kiai Haji Rifki Hafiz, Kiai Haji Abdul Wahid Rawi, tor ta' kalèp ajunan Kiai Haji Khatib Syafi'i. Bân sadhâjâ ghuru sè hadir, ta' langkong ta' bisa nyebbhut dâ' sadhâjâna, Karena sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu per satu, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat bhâdhân kaulâ dâ' ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo pinisepuh, yang terhormat Muspika Kecamatan Pakong, Bapak Camat Pakong, dan juga Bapak Kapolsek Pakong, Bapak Danramil Pakong, dan juga seluruh jajaran kepala desa se-Kecamatan Pakong yang kesempatan malam hari ini juga hadir di tengah-tengah kita. Secara khusus, beliau Bapak Syamsul Arifin selaku sahibud da'wah wa sahibul manzil, beliau juga sebagai pemangku dhisa Kelompang Bârâ', dan seluruh hadirin hadirat, muslimin dan ibu-ibu muslimat, jam'iyah JKS sè hadir malem mangkèn, dâ' sadhâjâ ajunan, bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân samoghâ'â ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, è malem samangkèn kaulâ bân ajunan ètakdir alèngghi hadir dâlem kabâdâ'ân sehat wal afiyah. Bahkan diawali kalabân ghellâ' sèyang sudah mengadakan khotmil Qur'an. Samoghâ'â kasaèyan bân kasamporna'an sè èparèngaghi Allah è malem samangkèn ka'dinto dhâddhi tandhâ bahwa kaulâ bân ajunan pagghuna èpasamporna sampè' dâ' ka akhèrat. Sadhâjâ sè hadir, samoghâ'â termaso' min ahlil jannah. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sè ollè atau sè ngaghungin mukjizat-mukjizat, saca'èpon ulama, mukjizat sè palèng rajâ dâri ajunan Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto Al-Qur'an. Nabi Muhammad ka'dinto, hadirin, bisa nyèbâ' bulân kalabân astana. Ketika Raja Habasyah ta' parcajâ dâ' karasulan Nabi Muhammad, Nabi Muhammad abhuktèyaghi kalabân nyèbâ' bulân èpèsa dhâddhi duwâ'. Bahkan di beberapa peperangan Baginda Rasul dâri astana ka'dinto bisa kalowar aèng. Saca'èpon ulama èdhâbuwâghi, "Alladzi yanba'ul ma' min baini banani." Tapè dâri sadhâjâ mukjizat-mukjizat sè èaghungè Ghustè Kanjeng Nabi, mukjizat sè palèng rajâ ka'dinto Al-Qur'an. Aponapa mè' Al-Qur'an ka'dinto mukjizat sè palèng rajâ, hadirin? Mukjizat-mukjizat sè laèn sè èaghungè bi' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto tadâ' asarengngan kalabân ngallèna jasadda Ghustè Kanjeng Nabi dâ' ka alam barzakh. Sementara Al-Qur'an, Nabi Muhammad sèdhâ, kaulâ bân ajunan sampè' samangkèn pagghun bisa maos Al-Qur'an. Pon, kiyaè sèdhâ. Nèka termasuk kiyaè palèng ontong, dâteng dhi-budhi molaè dâ'-adâ'. Kaulâ sè dâteng dâ'-adâ', èpanggil dhi-budhi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka ca'èpon panitia ghellâ' terro nyo'ona sombhângan amal untuk JKS taon dâteng, ghi. Panitia siyappaghi kardussa, torè sambi adzikir areng-sareng, sè andi' obâng masang, sè lo' andi' obâng aotang. Pas masang, kor jhâ' aotang ka ghulâ. Torè kardus siyappaghi, pas pajhâlân, samoghâ'â dhâddhi amal jariyana kaulâ ajunan. Binè' sè majhâlân, binè' jhughân. Lakè' sè majhâlân lakè', saè kardusâ pabânnya' ma'lè lekkas marè, ngghi. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bhumè ngolok sabbhân arè, ta' korang 10 kalè. Manossa bâ'na tè-ngatè, ta' burung sè bhâkal matè. Coma Allah sè kobâsa, sè odi' saros-terrosa. Mon ghi' anyama manossa, pastè ghi' bâdâ bâtessa. Manossa sèyang malemma, ta' ambu sè nabâng dhunnya. Kapan ètopoè tana, dhunnyana èkala' laènna. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Sè èghibâ amal bân dhusa, sè èkalako ta' aromasa. Dâpa' ka kobhur akarè kasta, abâliyâ abâ' ta' bisa. Ontong ongghu sè andi' pottra, bisa pangataowan aghâma. Bân malem Jum'at Salasa, ka kobhurân Qur'anna èbâca. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Samoghâ'â sadhâjâ sè aparèng, sadhâjâ sè nyombhâng bi' Allah èparèngè ghântè sè langkong samporna. Amin. Bân samoghâ'â ka'dinto bi' Allah èpadhâddhi wasilah kaulâ bân ajunan istiqomah. Taon dâteng bisa alèngghi polè, abâdâ'aghi polè, asalameddhân polè, sehingga mola ta' bu-ambu asalameddhân secara akal, insyaallah kaulâ bân ajunan bhâkal salamet. Amin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, Al-Qur'an sebagai mukjizat terbesar ka'dinto, Bapak Ibu hadirin. Orèng sè maos Al-Qur'an ka'dinto maka bhâkal ngaollè tello' kaontongan. Kaontongan sè partama bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal èparèngaghi è alam dhunnya. Kaontongan sè nomer duwâ', bhâkal èparèngaghi saamponna kaulâ bân ajunan maso' dâ' ka alam kobhur. Kaontongan sè nomer tello', kaulâ bân ajunan bhâkal èpaontong ketika maso' dâ' ka alam akhèrat. Pasèra orèng sè ahli maos Al-Qur'an, kaulâ bân ajunan ka'dinto bhâkal ngaollè tello' kaontongan, è dhunnya ontong, è alam kobhur ontong, è akhèrat. Kaontongan ponapa, hadirin, sè bhâkal èkaollè bi' orèng sè ahli maos Al-Qur'an? Ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto adhâbu, "Innal quluba tasda'u kama yasda'ul hadid." Kènga'è rèng Kalompang dan sekitarnya, atè manossa ka'dinto bisa karat. Atèna kaulâ bân ajunan ka'dinto ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi bisa karat, kama yasda'ul hadid, akadhi ollèna karatta bessè. Sahabat pas mator, "Wa ma jala'uha ya Rasulullah?" Mon atè nèka karat sè bisa dhâddhi sot-kosotta bisa mabersè ka'dinto ponapa, ya Rasul? Kanjeng Nabi nyebbhut duwâ' parkara. Duwâ' parkara ka'dinto bhâkal dhâddhi sot-kosotta atè sè karat. Atè sè atopo kalabân ma'siyat. Atè sè ghâli, la tanfa'uhul mau'idhah. Ta' endâ' la-bâlâ, ngala' karebbhâ dhibi', pas mengkal ka akhèrat, bângal. Untuk alako ma'siyat, alako to'at sengka. Ponapa sè dhâddhi lan-jhâlânna atè ka'dinto bersè polè saamponna karat? Kanjeng Nabi pas adhâbu, sè partama, tilawatul Qur'an. Atè nèka mon kadhung karat, maka sè bisa dhâddhi pabersèna ka'dinto sè partama maos Al-Qur'an. Sè nomer duwâ', wa dzikrul maut. Aromasa atè, jhâ' kaulâ bân ajunan bhâkal matè. Mon atè karat, duwâ' ka'dinto hadirin bisa dhâddhi tambhâ, ca'èpon ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Kèng mon Qur'an nèka ta' èbâca, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Wa man a'rada 'an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka, wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadzalika atatka ayatuna fanasitaha, fakadzalikal yauma tunsa. Pasèra orèng sè nyèmpang dâri tang dzikir? Dzikir nèka è Qur'an, hadirin, èsebbhut ali-bâli. Ma'nana ca'èpon ulama bâdâ empa'. Sè partama, ma ma'na dzikir? Dzikir hakikoh. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nèka kalimat dzikir, ama'na dzikir hakikoh. Nèka sesuai dhâbuna Allah dâlem Al-Qur'an, "Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub." Kalabân adzikir atè nèka bhâkal tennang. Sè èmaksod dzikir neng ayat ka'dinto ca'èpon ulama dzikir hakikoh, enga' ka Allah kalabân dzikir subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Sè nomer duwâ', dzikir ka'dinto ama'na khotbah. Kadhiyâ dhâbuna Allah, "Idza nudiya lis-sholati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillah." Fas'au ila dzikrillah. Èsoro dhuli entar dâ' ka dzikir Allah. Ca'èpon ahli tafsir, dzikrillah sè èmaksod ka'dinto khotbah. Khotbah sè nomer tello', dzikir sè nomer tello', ama'na èlmo. Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Fas'alu ahla dzikri." Atanya'a sampèyan kabbhi dâ' orèng sè ahli dzikir. Ca'èpon ahli tafsir, ahla dzikri nèka bânnè orèng neggu' tasbih adzikir pas ètanya'aghi hokom, bânnè. Ai ahlal ilmi, orèng sè ngartè èlmo syariat. Dzikir sè nomer empa' nèka Qur'an. "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun." Sèngko' sè noronnaghi dzikir, ca'èpon Allah, dzikir sè èmaksod neng ka'dinto Al-Qur'an. Allah adhâbu, "Wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Pasèra orèng sè lo' endâ' adzikir dâ' Ghustè Allah, pasèra sè nyèmpang dâri dzikir, fa inna lahu ma'isyatan dhanka, bhâkal èpaodi'â ruwet. Mangkana akhèr zaman nèka bânnya' orèng ruwet. Padahal, mon èpèkkèr bân zaman lambâ', orèng nèka mangkèn ta' kakorangan ponapa, hadirin. Adâ' rèng laèp. Èngghi napa èngghi? Adâ' orèng sara lako. Lambâ' orèng nèka sara lako. Mon atana'a nyarè kaju ghâllu, aèng nangghin angko' ghâllu, bâ-kombâ ka songay, jhâghungnga nangghin ghilis, padina nangghin toto. Bhender? Lambâ' mon andi' nasè' terro èkakana sampè' lagghu' nangghin towap samalem, mangkèn cokop kulkas. Bâ kan jân ghâmpang. Lambâ' aèng nangghin ngala' bâdhi jerigen, binè' bâdhi kalemmo', mangkèn èangko'aghi bi' Kèyaè Haji Sanyo. Kan èngghi. Lambâ' kaju nangghin nyarè ghâllu mon atana'a, mangkèn LPG cokop pon. Mangkèn zaman nèka sajân ghâmpang. Lambâ' orèng tadâ' sè andi' sepèda. Sè andi' lambâ' karo kalèbun. Ajâ mon ètompa' ètabâng è kambuli di-budi èciom bâuna ro'om. Mangkèn sepèda andi' tongèdhâng, hadirin. Mangkèn dhâ'ârân, cem-macem, Ka'. Mon lambâ' sè terro dhâ'âr sè potè nèka sataon sakalèyan, tellas. Èngghi napa èngghi? Mon rè-arè biyasa nemmo dimma sè potè. Èngghi ta' onèng è kantor è bâk kottha, ghulâ jhâ' ngâdhâlem, Ka', èngghi. Ghulâ nèka omor 33, ghi' cè' nyapong ten ghulâ nèka ngakan sè sella bân arè nèka, lho. Mangkana palèng bhunga ghulâ compo' mon katamoyan. Karna mon bâdâ tamoy ètèna'aghi sè potè. Èsèndhok kabbhi, èsèndhok kabbhi, èsèndhok kabbhi, sè nasè' kerrè-kerrè'èng. Kerrè'èng pas èberri' aèng. Panèka sè rokakan, ya' palèkakan èko. Ngadhâdhâk. Nasè' èngghi bâ ka langghâr, wah, tang rèng seppo katamoy. Torè, torè, dhâ'âr, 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 atorraghi kalowar bi' ghulâ koca'. Bi' èro dhâ'âr dhâggi' patadâ'. Jhâ' rèngan arepan ghulâ dhâggi' tamoy molè nasè' bâdâ. Tamoy ngakan sandhemmi di-budina langghâr sambi du'aaghi, "Ya Allah, mandhâr ta' èabi'â, ya Allah." Dulu zaman tidak sama kalabân zaman mangkèn, hadirin. Tadâ' orèng laèp samangkèn, tadâ' orèng mellas, tadâ' orèng malarat. Tapè coba torè tèngalè, sè bânnya' ruwet bânnè lambâ', tapè samangkèn. Mangkèn ma' bisa ruwet ghulâ bân sampèyan. Jhâ' sepèda andi' tongèdhâng, kulkas andi' tongèdhâng, kalakowan kabbhi mangkèn ghâmpang. Dhâ'ârân mangkèn kabbhi mewah. Apa-napa mangkèn nèka mè' orèng bânnya' ruwet. Jhâ' ghudhu kèng ghulâ bi' sampèyan, jhâ' presiden ruwet. Yâ èngghi mon apèl carèk ruwet wajar, la presiden ruwet. Anapa ma' bisa ruwet? Karna mangkèn ka'dinto orèng bâk molaè nyèmpang dâri Al-Qur'an. Allah sè adhâbu, "Wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Kèngaè, yâ. Sapa sè nyèmpang dâri tang Qur'an, sapa sè molaè ta' endâ' ka tang Qur'an, sapa sè ta' maca dâ' Al-Qur'an, fa inna lahu ma'isyatan dhanka, maka bi' Allah bhâkal èpaodi'â ruwet. Ta' mungkin sala, hadirin, jhâ' nèka Allah sè adhâbu. Mangkana mangkèn nèka soghi kabbhi orèng, adâ' sè malarat, kèng orèng ruwet mangkèn sè bânnya'. Lambâ' adâ' ruwet-ruwet, Ka'. Adâ' TV hitam putih. Setruma'aghi, pettè' la satengnga jam ghâmbhârrâ kèro. Kan èngghi lambâ'. Mon terro abârna'ana ghi' berri' kaca, kacana bârna biru towa rowa. Pan èpasang ghighina biru kèya. Tapè ta' ruwet lambâ' èngghi napa èngghi? Arapa? Karna lambâ' nèka palèng èpola berita coma laporan Pak Harto apidato. Mangkèn jhâ' bâdâ Lesti apa? Jhâ' sè atokar è Jakarta, sè ruwet è Kalompang Bârâ'. Ajâ nyamana ngampong ruwet ka ruwetta orèng. Bi' ghulâ kabâlâ man-kamman, arapa ghi' ta' noro' ruwet ka ruwetta orèng, palèng kèng ta' andi' lako sampèyan nyarè rèng-bhirèng bitong sokona, bhâi. Bhâkal èngghi ta' èsaghârâssa nèko ta' dhusa. Sedikit demi sedikit, lama-lama. Begitu pula adanya dosa yang kita lakukan, dosa yang lewat omongan, arasanan ta' bu-ambu, sampè' ngebbhuk, sampè' sobbhu. Ngakopa'. Cocok, yâ. Èpabârâi ayat jhâ' panè dangdut, yâ, cocok, yâ. Barang siapa yang tidak mau kepada Al-Qur'an, pasèra sè molaè nyèmpang dâri Al-Qur'an, fa inna lahu ma'isyatan dhanka, maka orèng nèka è dhunnya èpabânnya'a masalah. Mangkèn sepèda andi' tongèdhâng, TV andi' tongèdhâng, abârna kabbhi. Lambâ' sè terro nèghu TV, kana' ghi' nabu' rebbhâ ghâllu. Mon ta' nabu' rebbhâ, ta' èodi' sè andi' TV. Ha, padâ, Bu? Ya Allah, nè'-binè', èngghi. Mon kè'-lakè' mon terro nèghu TV ghâllu, nangghin mèkol'aghi, nangghin ècasaghi. Dhâddhi, ajadwal tatangghâ. Kèng makè nga' nèka ghu bâdâ wet-ruwet lambâ'. Ta' ruwet. Mangkèn jhâ' ruwet èkatolo. Sapa bâdâ ta' ruwet mangkèn? Apa-napa? Qur'an mangkèn bânnya' èlang. Jhâ' lambâ' hadirin, mon maghrib pastè kalangghâr. Sampè' Isya ta' toron. Napa sè èkalako? Ngajhi. Lampu ghi' tadâ'. Èngghi napa èngghi? Ngangghuy omplong ronga, ngangghuy èttèng. Ajâ lampuna èkambuli'i. Bân jhâjhâlâng apa? Ngajhina neng salèmpèr. Kèng sampè' Isya ta' marè. Arapa? Jhâ' jhâjhâlâng rowa pèghâ' ètono yâ, empa' dâ' iyâ, pèghâ' ètono. Mon Kalompang Bârâ', bânnè karo jhâjhâlâng jhâ' maghi jhârring bânnya' abi. Bhender kè, bhender kè. Sapa sè èolok èkè jâ, Bu? Apa kè jâ? Ghulâ enga' ka ghuru ghulâ, dhân ghulâ andi' ghuru. Nyamana Kè Haji Zarkasi bin Kè Abdul Hamid. Sèttong bâkto, ghuru dhân ghulâ nèka ajhâlân. Wan ajhâlân pas èsapa bi' orèng. Ghuru ghulâ kaduwâ. "Ka'emma, ka'emma kè." "Ka'emma ama' kè." Ghuru ghulâ pas nyampèt, "Entara ka dâjâ'ânna, Li'." Marè kèdingngaghi ghâllu ko' kèna carèta'an. Èka ghuru dhân ghulâ asmana Kè Haji Zarkasi bin Kè Abdul Hamid. Dhâddhi tempona ajhâlân kaduwâ bân kancana, pas ètanya'aghi bi' orèng, "Ka'emma ama' kè?" "Entara ka dâjâ'ânna, Li'." Bi' bhârengnga ètanya'aghi, "Kèng kennal sampèyan?" "Bhunten, lo' kennal." "Mè' ali'-elli'an?" "Iyâ, mon ko' èolok ma' kè." Kan, karena jual, karena ambu sampun ngoca'an ma' kè, Li'. Apa kakè, Bu? Aslina ghulâ la niat ta' aghâjâ', ghellâ' kan la marè aghâjâ' aslina. Pangajiân nèka kan ta' neng kodhu stabil, Ka'. Mon pas sè aghâjâ' kabbhi dhâggi' rèpot molè nèng ghi. Ghellâ' kan la marè aghâjâ', rencana ghulâ ngajhi, èpapantar ka ma' kè apa jâ? Pon, pon. Budhu dhâggi' ta' ngajhi nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lambâ' Qur'an nèka èbâca è man-ka'dimman tempat, serrèng ghulâ ngabâlâ. Zaman lambâ' mon para' adâna maghrib, ka'dinto sè èbâca Qur'an. Ka masjid ro, lho. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fih. Hudal lil muttaqin. Ghântèyan. Tatangghâ sè ngajhi Al-Qur'an. Lambâ', hadirin. Mangkèn ngajhi kèya. Tapè bâk laèn bân lambâ' mangkèn la ngajhi. Cèngghu mangkèn mon para' maghrib. Rammè masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Bânnè flash disk. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. Tatangghâna ghetton, sapa ngajhi mè' cè' nyamanna, jâ? Penasaran èbukka' labâng masjid, adâ' orèng ghu ta' HP sè ètompangngaghi. Padâ ngajhi, kèng ta' padâ bi' zaman, mangkana pantes dhâbuna Allah nèka ampon dâpa' mangkèn. Mangkèn sajân makmur, manossa sajân soghi, manossa sajân saè, tapè manossa sajân ruwet gara-gara kaulâ bân ajunan sajân jhâu nyèmpang dâri Tapè alhamdulillah, è Kelompang, è Pakong dan sekitarnya ada JKS, Jam'iyah Khatmil Quran dan Sholawat, yang ternyata ada 83 kelompok bahkan menghatamkan Al-Quran. Insyaallah sè hadir ka'dinto ta' kèra èparowet sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mulai dâri dhunnya sampè' ka akhèrat. Amin, Allahumma. Tapè hadirin, torè kaulâ bân sampèyan jhâ' senneng ghâllu. Tapè ka Allah torè anyo'on, mandhâr bi' Allah èparèngana istiqomah. Amin. Sètan ta' kèra ambu aghudhâ kaulâ bân sampèyan. Sampèyan èkatèla' mangkèn hadir, lastarè ngatammaghi Al-Qur'an. Ta' kèra neng-enneng. Bi' sètan mungkin sè partama kaulâ bân ajunan èghudhâ kalabân èpasengka, sehingga ta' istiqomah, pas ambu gara-gara èpasengka. Mon sètan gagal masengka sampèyan ngajhi Al-Qur'an, maka bi' sètan atèna sampèyan pas èthok-thok, pèlak kakè. Pas aromasa, iyâ, kèr-pèkkèr pèlak, iyâ, engko' rè bisa ngatammaghi Qur'an. Akhèrra ibadana lo' dhâddhi ibadah, anyo'on saos ka Allah, mandhâr èpaistiqomah. Amin. Mandhâr ètarèma'a. Amin. Sehingga kaulâ bân ajunan ollè kaontongan dhunnya bân ollè kaontongan sampè' ka akhèrat. Amin. Allahumma. Orèng sè lo' ngajhi Al-Qur'an ka'dinto hadirin sè nyèmpang dâri Qur'an, bânnè coma è dhunnya, tapè ca'èpon Allah, "Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." È akhèrat budiyân bhâkal èpakompol dâlem kabâdâ'ân ta' nèngalè. Qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Ya Allah, ghulâ ma' buta mangkèn, jhâ' lambâ' è Kelompang ghulâ mella'. Allah pas ajâwâb, "Qala kadzalika atatka ayatuna fanasitaha, fakadzalikal yauma tunsa." Yâ dâ' iyâ, kakè lambâ' bi' engko' èberri' Qur'an, kakè èlang. Satèya matana sè èpaèlanga. Ca'èpon Ghustè. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, insyaallah kaulâ bân ajunan sè hadir sa'at mangkèn bi' Allah ta' èpadhâddhi orèng sè ruwet. Amin. Dhâddhi atè nèka karat, napa sot-kosotta karat? Ca'èpon Kanjeng Nabi tilawatul Sè nomer duwâ', Kanjeng Nabi makon sanèka, "Zayyinu manazilakum bis shalah wa tilawatil Qur'an." Orèng Kelompang Bârâ', zayyinu, dalam hadis yang lain, "Nawwiru buyutakum." Patèra' romana sampèyan, paperna romana sampèyan, bitilawatil Qur'an. Romana mon terro ghântengnga, mon romana terro tèra'a, bâca'aghi Qur'an bân tempatè asolat. Solat fardhu ka'dinto, hadirin, syiarnya di masjid. Mon abhâjâng fardhu ka masjid. Kèng compo' ca'èpon ulama, jhâ' sampè' ta' èkennengngè asolat. Solat ponapa? Sè partama, solat sonnat rawatib. Kaulâ bân ajunan mon abhâjâng fardhu ka masjid, maka bhâjâng sonnatta kalako è compo'. Nèka ca'èpon ulama. Kecuali solat sonnat duha. Mon solat sonnat duha nèka syiarra bânnè è compo', tapè è masjid. Dhâddhi mon abhâjâng duha, sè langkong saè pagghun è masjid. Kèng mon abhâjâng sonnat tahajjud, sonnat hajat, bân solat sonnat rawatib, samarèna dhuhur, samarèna maghrib, sabellunna asar, samarèna isya, nèka ca'èpon ulama sè langkong saè bhâjâng è compo'. Dhâddhi mon ajunan berangkat dâ' ka masjid abhâjâng isya berjamaah, solat sonnat, mon è compo' abhâjângnga, è masjid ta' osa asolat, lèman abhâjâng è compo'. Mon yakin dâpa' ka roma abhâjângnga. Kèng mon ka roma dâggi' lo' abhâjâng, patoto ka masjid bhâi. Padâ bi' anu, Ka'. Padâna bi' orèng atarawi. Aslina tarawi ka'dinto ca'èpon ulama, bânnè ètotop bân witir, bânnè. Karna witir ka'dinto panotobbhâ solat. Dhâddhi mon pas atarawi, pas awitir, pas dhâggi' bhâjâng tahajjud, tabâlik. Mon pas ètotobhâ, marè ètotop, pas èpasang polè dhâggi'. Kan nangko' mon bâri' totobhâ èpasangè polè. Bhâjâng maksodda. Wah, hahaha, iku. Dhâddhi mon sè bhendher, tarawi, marè tarawi ta' osa witir. Terros, tahajjud, dhâggi' dâpa' ka compo' marèn saor, hajat, marè hajat pas totop kalabân witir. Dhâddhi bhâjâng malem nèka ètotop kalabân witir. Anapa bi' ulama Ahlussunnah wal Jamaah marè atarawi mè' langsung witir? Tako' ta' abhâjâng kèya. Karna mon dâpa' ka roma dhâggi' bânnè atahajjud, atahanyut. Èngghi napa èngghi? Sobbhu marè ngakan ro bânnè asolat, asilat. Dhâddhi, nabâng aman, ma'lè pas samporna, langsung ètotop kalabân witir. Kèng mon ajunan sè yakin, dhâggi'ân sampèyan nèka abhâjâng tahajjud, bhâjâng hajat, pas bisa solat witir, sè langkong saè marè tarawi ta' osa witir. Nèka tata cara, nèka tata kramana ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padâ bân compo', ajunan ka'dinto bhâjâng fardhona kabhâjâng dâ' ka masjid, bhâjâng sonnat ta' jhâ' asolat è masjid, tapè solat è compo', ma'lè compo' nèka ètempatin solat sonnat. Bân lakar sè palèng utama, bhâjâng sonnat ka'dinto èkalako è compo', salaènna solat sonnat duha. Kèng mon dâpa' ka compo' empèyan tako' ta' abhâjâng, pamarè è masjid sanèka lè, paham? Dhâddhi Kanjeng Nabi messen, "Nawwiru buyutakum," patèra' romana sampèyan, "bis shalah," kalabân solat. Sè nomer duwâ', "wa tilawatil Qur'an," kalabân Al-Qur'an. Jhâ' sampè' roma ta' èmaca'aghi Al-Qur'an. Artèna, roma mon terro tèra'a, hadirin, kodhu Qur'an, kodhu solatin. Pas ngoca', "Ko' la abhâjâng è roma rèya, ko' la maca Qur'an rèya, tang roma mè' pagghun petteng." Yâ tèngghu kilometerra. Tako' kèng tokenna tadâ'. Sè èkoca' tèra' nèka bânnè pas romana ta' osa alampuwin mon èbhâjângin otabâ èmaca'aghi Al-Qur'an, tapè atèna sè ngennengngin ka'dinto bhâkal tèra'. Sè èkoca' "Zayyinu manazilakum," paperna romana kalabân bhâjâng bân Al-Qur'an, bânnè kapan èmaca'aghi Qur'an pas la osa ècèt, bânnè. Pas ta' osa kolè'èn, ta' osa bherri'in ghulâng, bhunten. Atèna sè perna, karna bânnya' orèng nèka andi' roma perna, kèng orèngnga ta' perna è romana. Bânnya' ta' bânnya'? Kanjeng Nabi nèka dâlemma nè'-kènè', hadirin. Kanjeng Nabi nèka mon manjheng, dâlem riwayat èdhâbuwâghi, sèrana peddhâng dâri Masjid Nabawi sakèng dâri pandhâng dâlemma ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dâlemma Kanjeng Nabi nèka kènè'. Sè èghâbây lama' bi' Ghustè Kanjeng Nabi pappana korma. Kanjeng Nabi andi' sèttong sapo. Saparo èkalama', saparona èkasapo bi' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân rajina. Kèng Kanjeng Nabi adhâbu, "Baiti jannati," tang roma sè nga' rèya padâ bân sowarghâ ka engko'. Anapa mè' saka'dinto? Roma sè kènè' kabâdâ'ân sè malarat ta' dhâddhiyâghi atèna Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto jembhâr bân senneng, karna atèna Ghustè Kanjeng Nabi asambhung dâ' Allah kalabân parantara solat bân Al-Qur'an. Arapa mangkèn roma sè na-perna mè' bânnya' ghulâ bân sampèyan tor kadhâng ta' perna è roma? Karna atè kaulâ bân ajunan jhâu dâri Al-Qur'an, jhâu dâri solat. Samoghâ kalabân parpangghiyân mangkèn dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan bisa ajâgâ dâlem kaulâ bân ajunan kalabân ibadah solat sonnat, tor jhughân bisa èbâca'è Al-Qur'an, sehingga kaulâ bân ajunan è dhunnya bi' Allah èpaodi' samporna. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon, nèka kaontongan sè partama. Orèng sè ahli maca Al-Qur'an, mangkè bi' Allah bhâkal èpaontong è dhunnya. Kaontongan ponapa? Sè partama, bhâkal èpajembhâr atèna kaulâ bân ajunan. Sè nomer duwâ', èangka' sadhâjâ karuwettan, èangka' sadhâjâ parkara sè ta' saè è dhâlem kaodi'ân kaulâ bân ajunan. Allahumma ja'alna min ahlil Qur'an. Amin, Allahumma. Sè nomer duwâ', orèng sè ahli maca Al-Qur'an ka'dinto bhâkal èkaontong è alam kobhur. Kaontongan ponapa sè bhâkal èkaollè è alam kobhur? Ulama adhâbu saka'dinto. Qur'anuna min mu'jizatil Mustafa Muhammada ajalluha naf'an ala ummatihi musarmada, ummatihi musarmada. Qur'an ka'dinto mukjizat sè èparèngaghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Yang Al-Qur'an itu kegunaannya, manfaatnya bânnè coma è dhunnya tapè sampè' ka akhèrat. Pas èterrossaghi dhâbu nèka. Tuba liman yahfaz Mon abâdâ. Wa kaifa la idza yamutu jismuhu lan yabsuda, jismuhu lan yabsuda. Kaontongan ponapa sè èkaandi' ketika manossa maso' ka dâlem kobhur? Wa kaifa la idza yamutu jismuhu lan yabsuda. Orèng sè ahli maca Al-Qur'an, jasadda saamponna maso' ka dâlem kobhur, ta' kèra ancor, ta' kèra lowang. Insyaallah jasadda ajunan sadhâjâ bungkol kabbhi budiyân. Kèng ta' osa kalè, Ka'. Bânnè to ko' bi' sampèyan pas èoddhiyaghi. Pokok sè ra saos orèng sè ahli maca Al-Qur'an, maka orèng ka'dinto jasadda bi' Allah bhâkal èpabungkol. Amin. Mon jasad ka'dinto ampon bungkol, hadirin, maka ta' burung polè tandhâ bahwa orèng ka'dinto salamet è ajunanna Allah Subhanahu. Hadirin, è Mekka ka'dinto kabiyasaan kobhurân nèka kan èkalè, Ka'. Aslina bânnè coma Mekka, hadirin. Secara hokom fikih, sapora, ten ghulâ nèka kandhâ hokom. Secara hokom fikih, makèla è man-ka'dimmanna saos, kobhurân nèka mon ca'èpon ahlil khubroh, mon ca'èpon orèng sè ahli kobhurân, mayyit nèka la ampon ancor, mayyit nèka la ampon dhâddhi abu, nèka ollè angka' polè, lobângè polè ghâbây kobhurân anyar. Mangkana è dâlem hokom fikih, kobhurân èparèngè kejjhing, mending kejjhing ghi. Kobhurân èpasangè bângonan kejjhing è attas kassa', secara hokom fikih nèka hokomma ta' ollè. Sapora, dân ghulâ ta' abahas è ka'dinto, makè rèng seppo dân ghulâ èkejjhing kobhurânna, Ka'. Kalowarga dân ghulâ èkejjhing kabbhi, dân ghulâ kèng akandhâ hokom fikih nèka. Tako' ghulâ palèng ngabâlâ sanèka, sampèyan pas èbungkar kabbhi kejjhing ghulâ, sè ècarogi kambuli. Ghulâ kèng akandhâ hokom fikih nèka. Dhâddhi secara hokom fikih kobhurân nèka èkejjhing nèka ta' ollè. Apa-napa? Karena ketika èberri'in kejjhing nèka pas mu'abbad. Napa mu'abbad nèka? Kobhurân nèka pas ta' bisa li-ghuli. Ta' nèng bungkar polè, pas èkaandi'. Sementara tana, tana musabbal otabâ tana wakaf. Mon tana nèka musabbal, berarti sè ollè intifa', sè ollè ngala' manfaat bânnè coma orèng sèttong sè ra saos. Mon èberri' kejjhing kan pas èako sampèyan sampè' kiamat, rowa. Sapora, dân ghulâ ngabâlâ nèka, kèng ngabâlâ hokom. Dhâddhi ta' osa pas bungkar. Karena mon pas sampè' èbungkar kejjhing-kejjhing nèka acarok kabbhi ghu'-lagghu' budhu pas èngghi. Bân makè kalowarga dân ghulâ bâdâ èkejjhing, cè' la kabiyasaan Madhurâ. Dhâddhi, mon sè biyasa kobhurân nèka kan ta' osa kejjhing, terros coma èberri'in juk-monjuk malolo. Ketika mayyit nèka ampon ancor, nèka ollè kalè polè. È Mekka nèka, hadirin, saamponna kobhurân ka'dinto èbungkar, maka bâdâ sèttong janaza ka'dinto pagghun bungkol, hadirin. Pasèra, saamponna ètegghu' èbukka' dâri labuna, ternyata sè bungkol ka'dinto jasadda As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki, sè sareng ulama-ulama salaènna èkabâji'in è Arab karena èangghep ahlul bid'ah. Sayyid Muhammad nèka sè kètabbhâ terkenal è kanto Mafahim Yajibu an Tusahhaha. Bânnya' kètabbhâ. Kèng sè terkenal bân èajhi ro Indonesia nèka kètab Mafahim. Ka'dinto pakarra Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sè selama bâdâ Sayyid Muhammad ibn Alawi è Mekka ka'dinto, ulama-ulama yang pemahamannya tidak sama dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah nèka tako' kabbhi. Èkabâlâ ahlul bid'ah, èkabâlâ ahli neraka. Tapè buktèna, saamponna kobhurânna ka'dinto, kobhurân sè laèn aslina, ècao' kalabân eksavator jhâ' sakènga mangkèn, bâdâ sèttong jasad ka'dinto sè pagghun bungkol, saamponna èbukka', ternyata ka'dinto jasadda As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki, sehingga jasad ka'dinto ta' dhâddhi èkala', èpabâli polè, pas èkobhurraghi polè. Napa tandhâna? Orèng nèka mon jasadda bungkol, ca'èpon ulama, tandhâ orèng ka'dinto kèng salamet è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena mon secara hukum akal, ta' mungkin bhâdhân nèka pas ta' ancor saamponna bâdâ è dâlem kobhur seminggu, ta' mungkin, hadirin. Pastè ancor. Ta' osa seminggu, Ka'. 5 arè bhâi mon ghulâ bân sampèyan aobâ amponan èngghi. Mandhâr bi' Allah èpasalamet kabbhi. Amin. Kalabân ahli ngajhi Al-Qur'an, samoghâ padâ bân dhâbuna ulama, "Tuba liman yahfazuhu dunya wa ukhra abada, wa kaifa la idza yamutu jismuhu la yabsuda." Kaontongan orèng sè ngajhi Al-Qur'an bânnè coma è dhunnya, tapè sampè' ka alam kobhur bân alam akhèrat èpaontong, karna orèng sè ahli maca Al-Qur'an ka'dinto ghân è kobhur saos ampon èpapaddhâng bi' Allah kalabân cara jasad kaulâ bân ajunan ta' kèra ancor. Mandhâr saka'dinto bâdâna kaulâ bân ajunan. Amin. Allahumma. Sè terakhir, sè nomer tello', è dhunnya ontong bi' Allah èangka' karuwettan. È dhunnya ontong, karata atè èpaèlang bi' Allah. È dhunnya ontong, kalabân èpajembhâr. È alam kobhur ontong, jasad kaulâ bân ajunan ta' kèra ancor. È akhèrat bhâkal ontong, kaulâ bân ajunan bhâkal èsyafaati bi' Al-Qur'an. Amin. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Kanjeng Nabi adhâbu, "Iqra'ul Qur'an, fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabih." Baca Qur'an jiyâ, karna saongghuna Qur'an jiyâ bhâkal dhâddhi partolongan è arè kèyamat. Ompama kaulâ bân ajunan bâdâ kalakowan dhusa sè lo' èsapora, hadirin, pas kodhu maso' naraka sabellun maso' sowarghâ. Mon ahli maca Al-Qur'an, maka kaulâ bân ajunan ta' kèra dhâddhiyâ maso' naraka, karna bi' Al-Qur'an ta' kèra èparèngaghi orèng sè ahli Qur'an èpamaso' èobbhâr kalabân narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr teppa'a kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin. Nèka kaontongan sè partama è akhèrat. Ta' kèra èbâghi maso' naraka, èsyafaati bi' Qur'an ketika maso' naraka. Kaontongan sè nomer duwâ' è akhèrat, orèng sè ahli maca Al-Qur'an èkakerrongè bi' sowarghâ. Bânnè coma orèngnga sè terro maso'a sowarghâ, tapè sowarghâ terro èmaso'ana bi' orèng sè ahli maca Al-Qur'an. Hal ka'dinto sasoway kalabân hadis sè dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Al-jannatu mustaqatun ila arba'ati nafarin." Sowarghâ ka'dinto kerrong dâ' kaempa' golongan. Sèra sè partama, talil Qur'an, orèng sè ahli maca Al-Qur'an. Sè nomer duwâ', wa ta'imil ji'an, orèng sè ahli aparèng dâ' ka orèng lapar. Sè nomer tello', wa hafidhil lisan, orèng sè ajâgâ lèsan dâri kajhubâ'ân-kajhubâ'ân. Sè nomer empa', wa shaimin min Ramadan, orèng sè apasa bulân Ramadan. Empa' golongan ka'dinto bânnè coma karo orèng sè terro maso'a sowarghâ, tapè bi' sowarghâ èkakerrongè untuk maso' dâ' sowarghâ. Sèra sè partama, talil Qur'an. Dhâddhi, è akhèrat bâdâ duwâ' kaontongan sè èkaollè. Salamet dâri naraka bhâkal èsyafaati bi' Al-Qur'an. Sè nomer duwâ' èkakerrongè bi' sowarghâ, artèna bhâkal ètarèk bi' sowarghâ untuk dhâddhi ahlina sowarghâ. Mandhâr teppa'a kaulâ ajunan sadhâjâ sè hadir. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin, tello' ka'dinto kènga'è. Samoghâ dhâddhi penyemangat kaulâ bân ajunan untuk pagghun ta' apèsa dâri Al-Qur'an. Karna mangkèn nèka molaè tadâ', hadirin, dan ghulâ èman ka'dimman salalu ngabâlâ. Torè Qur'an nèka kasandhing ka bhâjâng. Ghulâ bân sampèyan ta' ngajhi bânnè kèng ta' andi' bâkto, kèng ta' temmo enga'. Mangkana è kamma tempat abhâjâng, Qur'an nèka sabâ' èyeddi'ing, sehingga setiap abhâjâng pastè nèngalè Qur'an. Sampèyan mon marè abhâjâng, jâ'-jâgâ, mon ta' dâgâ Qur'an nèka èkala'. Bâca makè saayat ta' napa. Karna kaulâ bân ajunan mon bân abhâjâng saayat, saarè samalem lèma' ayat ta' èghâressa. Sabulân tos 50 ayat ta' èghâressa. Palè tempona tennang, tambâi du ayat. Tempona ta' aghâr, tambâi salèmpèr. Cè' sengkana, saayat saos ta' napa, sè penting bân marè abhâjâng jâ' sampè' ghulâ bân sampèyan ta' ngajhi. Carana, Qur'an nèka sabâ' è tempat kaulâ bân ajunan abhâjâng. Siap kèra-kèra? Mandhâr bisa ngamallaghi, bân samoghâ Allah èparèngè hidayah kaulâ bân ajunan bisa pagghun ta' apèsa dâri odi' sampè' ka sèdhâ, mandhâr pagghun asareng Al-Qur'an. Amin, Allahumma. Allahummarhamna bil waj'alhu lana wa nuran wa hudan. Allahumma dzakkirna Walhamdulillahirabbil alamin. Samoghâ bi' Allah kaulâ bân ajunan atè ta' èpaèlang untuk pagghun bisa maos Al-Qur'an kalabân istiqomah. Amin. Samoghâ bi' Allah èberri' partolongan, èberri' taufik, èberri' hidayah untuk pagghun bisa maos Al-Qur'an. Amin. Bân samoghâ kaulâ bân ajunan sè sibuk napa'a bisaos mandhâr ta' ambuwâ maos Al-Qur'an. Amin. Carana ca'èpon ghi' bhuru, Ka', torè kasandhing Qur'an è dhâlem tempat pabhâjângan. Mon tempat pabhâjânganna khusus, bânnè langghâr è kamar otabâ mosolla, maka sabâ'in Qur'an. Setiap asolat pastè peddhâng Qur'an nèka. Setiap lastarè asolat sè ngajhâk-jhâgâ kecuali Qur'an ka'dinto èbâca. Pala sengka, saayat-saayat ta' napa. Sè pentèng bân marè abhâjâng, jhâ' sampè' ta' maos Al-Qur'an. Insyaallah, kaulâ bân ajunan ètolès bân ècatet termasuk min ahlil Qur'an. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang bân lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran ta' molèya, kan? Oh, iyâ, jhâ' molè, ghulâ molèya kadhâng, kan? Samoghâ sadhâjâ sè hadir sareng Allah èpasalamet dâri dhunnya kantos ka akhèrat, sadhâjâ sè hadir èpadhâddhi orèng sè tekka hajhât dhunnya akhèrat, lanjhâng omor sè barokah. Amin, Allahumma amin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa tonton, subscribe, like, and share.